Ndumva bidoga, babidoge gateba muri Somalia, cyane cyane muri Somalia. Nivyo, ishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika niryo rironera uburyo kugira ngo ryegeranye, hanyuma uburyo begeranije buca bushikira abasirikare bagiye kugarukana amahoro n'umutekano w'ibihugu byose. Rero muri no minsi iheze byaragoranye, ntibanyarukije, bagiye barahemba ibice bice. Mugabo ivyo uko bica bikorwa nuko urwego rwo kwivuna abansi, ubushikiranganji bwo kwivuna abansi gukurikirana abahoze ku rugamba, buguma buvugana n'ishirahamwe rya Afurika kugira ngo buronse buce banyarutsa. Ubu rero aho turiko turavuganira biri mu nzira nziza, bariko baregeranya uburyo, bubonetse bazoca baburungika. Kandi abasoda barabimenyereye kwihangana, barabizi, kuko agashahara kabo ngaha babandanya baronka, hama kajya naho haziye kose bararangura imigambi yabo kandi kaza kameze neza, bagaca bakora ibikorwa byabo binyuranye ata ngorane. Iciza nuko batabaheranira ikiringo, si twe tugitanga. Urumva ntava mu kiga ca leta, yabava mu kiga ca leta niho twavuga tuti ejo canke igihe ejo. Mugabo nibavuga bati karabonetse, baca bakarungika nabo nyene, ntibateba. Hama bagashitse mu mabanki ya hano mu gihugu cacu, ntigateba, buno nyene n'abasindika baca babimenyeshwa, bagaca baza kugatora. None ntimwibaza ko iri bagira amafaranga ryo riratera, rishobora gutera agashavu abasirikare? Agashavu kiki, ko igihugu cacu kibahemba neza amafaranga yabo, kibategekaniriza? Umuntu naho atararonka ku gashira, bahita agashira ukabute. Si umushahara wabo barawuronka. Umva boterwa n'ishavu nini atari Burundi bubaheranye, boca baza kwiyishuza none ishyirahamwe rya Afurika.